Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. وعن أبي هريرة, 571-нчи гьадисге къарайыкъ. عن النبي, Пайхаммардан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, بين أيوب رضي الله عليه الصلاة والسلام يغتسل عريانا. Аюп пайхаммар бир керен кирине тура эди, ялангач, опурагъы болмагъан уьстюнде. Озокъда, гиши гёреген ерде болмагъан. فخر عليه رجل جراد من ذهب. Киринип турагъан заманда оьзюне бир алтын гесек тюшюп къалгъан алдына. Алтын. Карамат, Аллагьу Тааладан бир муъжизат этип, савгъат этип. فجعل أيوب يحثي في, шо тюшген алтынланы алып, опурагъына багъып, Аюп алайгьиссалату вассалам тюшген алтынланы жыйып башлагъан. فناداه ربه. Аллагьу Тааладан огъар тавуш гелген, чакъырып. عز وجل. يا أيوب, деген, гьей Аюп. ألم أكن أغنيتك عما ترى. Сени мен бай этмеген эдимми, харли этмеген эдимми деп айта. Шу сен гёре гьали шу жыймагъа шу алтынны. Ай, инсан бар затгъа рази болмакъ. Аюп алайгьиссалам не деген? بلى وعزتك. Олай этген эдинг, яни шо болмаса да яшавум юрюп тура эди. Шону бермесенг де бола эди бар зат. Герти, Есим Аллагь, сени уллулугъунга ант этемен, мени сен шу затгъа да харли этмеген эдинг. Тек болса да, дей, Аюп пайхаммар айта, لكن لا غنى بي عن بركتك. Сенден гелген баракатгъа къарамай къоюп боламы болса да, дей. Бу англата бу гьадис. Аллагь бергенни, алда гьадислерде охудукъ, бергенни алма ярай. Бирев савгъат берсе, алма ярай. Жагъа да ярай бизге. Тек тилеп алма деди, намусунг ягъынгда тайдырып. Бундан англашылды, огъар Аллагьу Таала гери урмады чы, неге жыясан деп. Ондан шюкюрню дагъыдан-дагъы, шу бар затгъа шюкюр этмекни талап этди. Адам байлыкъны жыйма ярай деп айта, оьзю де пайдаланып, халкъгъа да пайда беремен деген ниет булан. Сонг да бу гьадисден англашылды, киринеген заманда ялангач болуп киринмеге де ярайгъаны. Болса да, савлай ялангач болмай, киринеген заманда авраты сама ябылгъан гьалда киринмек яхшыдыр деп эсгере алимлер.